สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านดิฉันยานทิชาวุฒินานนท์ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Bangkok International Digital Content Festival 2022 หรือ BIDC 2022 ค่ะซึ่งจัดต่อเนื่องกันเป็นปีที่ 9 แล้วนะคะงาน BIDC นี้ค่ะเกิดจากความร่วมมือของภาครัฐและภาคเอกชนได้แก่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือ DITP กระทรวงพาณิชย์สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEP สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือ DPA สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนหรือ CEA และ 5 สมาคมดิจิทัลไทยนะคะนั่นก็คือสมาคม TGA BASA DCAT ELAT และสมาคม TAGA ค่ะสำหรับกิจกรรม BIDC Webinar ที่ทุกท่านได้เข้าร่วมอยู่นี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 22 พฤษภาคมโดยมีหัวข้อสัมมนาออนไลน์นะคะรวมทั้งสิ้น 19 หัวข้อซึ่งในปีนี้ค่ะเรามีหัวข้อเด็ดๆทั้ง Metaverse Avatar NFT เก
มไฟล์และบล็อกเชนค่ะซึ่งเรียกว่าอยู่ในกระแสของความสนใจเลยทีเดียวของคนทั้งโลกก็ว่าได้ค่ะและทุกหัวข้อค่ะสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อร่วมสัมมนาได้ฟรีตาม QR Code นี้เลยค่ะเซสชันนี้ค่ะเป็นอีกสัมมนาที่น่าสนใจค่ะสำหรับท่านที่อยู่ในแวดวงแอนิเมชันเพราะจะเปิดโลกทัศน์ให้ผู้สร้างสรรค์ผลงานแอนิเมชันนะคะได้เรียนรู้ถึงเทคนิคในการนำเสนอผลงานหรือพิชชิ่งในระดับเวทีนานาชาติค่ะตั้งแต่กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานให้โดดเด่นการเตรียมตัวเพื่อนำเสนอและเทคนิคในการนำเสนอผลงานให้โดนใจในหัวข้อ International Animation Pitching ค่ะโดยกูรูตัวจริงแห่งวงการแอนิเมชันทั้ง3ท่านจากแอตแลนตานะคะที่จะเข้ามาซูมสดๆกันกับเราแบบข้ามทวีปกันเลยค่ะท่านแรกค่ะคือคุณมาริสาจินเจอร์ต้นทวีทองวิทยากรชาวไทยที่มีประสบการณ์ในวงการแอนิเมชันระดับนานาชาติมากกว่า8ปีมีผลงานแอนิเมชันสั้น Starlight นะคะที่ได้อยู่ในการเสนอชื่อแบบ Long List ของรางวัลออสการ์ด้วยค่ะและท่านที่2ค่ะLC Crowley นะคะอดีต Creative Director งานโฆษณาให้กับแบรนด์ชั้นนำของโลกผู้ก่อตั้ง Trioscope Studios ผู้เชี่ยวชาญในเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการสร้างสรรค์ภาพให้สมจริงกับประสบการณ์ในการพิชชิ่งผลงาน Animation Series ที่ฉายใน Netflix และอีกหลายแพลตฟอร์มค่ะและท่านสุดท้ายค่ะ Miss Fatimah Abdullah คณะกรรมการสมาคม Masifa South ด้วยประสบการณ์กว่า15ปีในวงการแอนิเมชันค่ะและการสร้างแบรนดิ้งระดับโลกเลยนะคะและยังเป็นโปรดิวเซอร์แอนิเมชันซีรีส์ให้กับบริษัท Nine Story Media Group และผู้อำนวยการสร้างให้กับบริษัท Primal Screen และ Trick 3D รวมถึงค่ะยังมีประสบการณ์ตรงกับผลงานในวงการ Kids Entertainment ระดับโลกเช่น Sesame Street PBS Kids Cartoon Network และ Nickelodeon ด้วยค่ะโดยวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์นพธรรมวานิชนายกสมาคมแท็กก้ามาเป็นผู้ดำเนินรายการให้ในวันนี้ด้วยค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะขอส่งต่อการดำเนินรายการวันนี้นะคะให้กับอาจารย์นพธรรมวานิชเลยค่ะสวัสดีทุกท่านนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่งานสัมมนา BIDC นะครับในหัวข้อ International Animation Pitching นะครับอย่างที่ทางวิทยากรทางผู้ดำเนินรายการข้างต้นได้กล่าวแนะนำทางวิทยากรทั้ง3ท่านแล้วนะครับก็วันนี้เราจะได้รับการแชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับจากวิทยากรทั้ง3ท่านเรื่องเกี่ยวกับการ pitching animation แล้วก็มุมมองในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ระดับ international นะครับโดยลักษณะของการสัมมนาวันนี้จะเป็นลักษณะของการทำpanel discussion นะครับก็คือเราจะโยนคำถามไปแล้วก็วิทยากรทั้ง3ท่านก็จะตอบคำถามกลับมานะครับนั้นผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านสามารถที่จะฝากคำถามมาได้ตลอดเวลานะครับผ่านระบบแชทหรือว่าผ่านทาง Facebook ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการเก็บ correct คำถามกลับมาที่ตรงนี้เราจะพยายามตอบให้ได้ครบทุกคำถามนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยการแนะนำวิทยากรทั้ง3ท่านก่อนนะครับโอเค first of all thank you very much you guys to being here and be a part of BIDC thank you so much we really appreciate it this is very interesting topic for I think for our community because I think IP and how to present it and how to pitch it to the international is very one of the key topic to develop our community. So I would like to start this seminar with probably you guys introduction. So first, please introduce yourself. Maybe we start with Ginger. Hi, Ginger. You can start now. Hi, can you see? Hello, hi everybody. Hi, my name is Marissa Tontowitong. I'm actually from Thailand, but in respect for my colleague presenters today, I'm going to be speaking in English. So if you have any questions, you can definitely ask Kanop and we can translate it for you as well too. But nice to meet everybody. First, I'll just start off my quick screen presentation and show you my reel. So I think we can get started.
So that's my name, Marisa Tontovitol. My nickname is Ginger. I'm currently a managing director at Slotique LLC, where we do creation and animation production. I'm also an animation director at BWA Studios. I've also worked with ACM SIGGRAPH as currently as an early career development chair, helping to coordinate portfolios and also develop programs surrounding around early educations for people in their early career. I'm also currently the executive director of ASIFA South International Animation Studio, working with Fatimah and Chad, LC. And I also work with Trioscope on various productions, on various positions. And I've also been an animation producer in 2017 for SIGGRAPH Asia. And this is my reel. I'm going to turn off the music just in case, copyrights or whatever as well too, although there is clearance for this. Let's play. Ginger, since we turn off the music, I think you can speak talk over. over. Yeah, sure. Sure. Talk over. Yeah, this is my reel from 2017. It's quite old, but I haven't had time to update a lot of different things. I studied at SCAD, my master's, but I also studied computer graphics and multimedia from Bangkok University. That's where I got my degree from. And I specialize in all types of animation, 2D, 3D, stop motion. I've worked in e-learning. I've worked in feature series, just basically anything that needs to be worked on. So you can see in this reel, I've done a lot of different things, especially in the role of producing and also directing and managing teams. So usually I manage teams maybe up to around like 30 people. And this one, there's like a combination of mixed media. I work in Toon Boom. I also work in Maya, currently brushing up a lot on Blender, especially as well too, because I find as a producer, it's very useful to know different tools. It's not always necessary, but I think it's useful for me in general. Yes, so I think this is 3D, low poly, and then I think the next one might be stop motion. So a lot of these are like more personal pieces. Some of them are also school pieces. And a couple of different studios that I work with. So this one's a stop motion piece as well. So that's my reel. And now I'm going to pass this on to Fatimah. Hi, I'm Fatimah Abdullah. So happy to be here today. Excited to talk about animation pitching. I'm based in the US, Atlanta, Georgia. I've been a producer working in the creative field for about 15 years, primarily in animation, visual effects, virtual reality. As Ginger said, anything that needs to be animated is kind of how we do it. I've had the privilege of working with some excellent partners and very talented teams on original IP that includes games, series, features. I've worked with advertisers, developers, and even product designers. So I thought we could roll through a few stills I put together for today's presentation. So this is an original series put out by PBS Kids just today. A few advertisements. I've gotten to work with some really great cartoon studios. This is Cartoon Network, Adventure Time, of course. Some amazing short films, including Sesame Street. I've done a lot of kids media over the past several years, which has been a lot of fun. Product design was a surprising development in my career, working with some top names like IHG and Delta Airlines, where we actually got to do all kinds of campaigns, video, images. It's been a lot of fun to learn. And of course, all that rolls into VR and AR, virtual reality and augmented reality, and new media. Oh. Thank you, Fatimah. Of course.
And hi, everyone. My name is Elsie Crowley. I am the CEO of Trioscope Studios. We are based in Los Angeles. I actually also live in Atlanta in the U.S., where Fatimah and Ginger live. I founded Trioscope Studios 3 years ago with co-founders Greg Jonkaitis and Brandon Barr. And the company is really predicated upon a proprietary and now patented technology that we developed in-house called the Enhanced Hybrid Animation Platform, which blends live action, CG, and 2D in sort of a new way, which allows storytelling to sort of exist where it didn't, in terms of being able to hybridize, if you will, or blend together sort of the full emotionality that you get from live action with all of those sort of the limitless that beautiful animation provides. I think we have a reel for our recent Netflix series, The Liberator, which I think does have music. So, oh, I turned it off for copyright. I think that's, oh wait, sorry. Whoops, wrong one. This one. Yeah, you can play it though if you like. Okay, you can play the music. Yeah. Cool. Great, you guys. Very good reel. Yeah. So ก็เดี๋ยวนะครับก็เราก็จะหลังจากที่เรารู้จักวิทยากรทั้ง3ท่านแล้วนะครับเราก็จะเริ่มเข้าไปสู่คำถามแรกนะครับคำถามแรกก็คือจะเป็นคำถามเมนของตัวสัมมนาครั้งนี้เลยก็คือเราจะพูดถึงไอเดียของการที่เราก็มุมมองของวิทยากรทั้ง3ท่านในเรื่องของ animation pitching ครับแล้วก็การที่เราจะทำไงให้ตัวไอเดียของเราเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมาจากคนอื่นนะครับ Okay, let's start with the first question of the day. All right, so the first question is probably the main topic of this session. So the question is basically what is your approach to the animation pitching and how you make your show stand out from the rest of the competitor. Yeah, who's go first? Probably. Chad, do you want to take this first? Sure, I'm happy to. You know, I think for us, what we do at Trioscope is, I think in a word, it's finding authenticity to a pitch. You know, so many, as we meet a lot of young people who are bringing pitches to us, and we see a lot in the marketplace, we see a lot of people trying to emulate what they've seen before or what they think will sell. And that could not be sort of further from what is most effective, at least in our experience. Finding stories that are, and this is an obvious point, I suppose, but that you are truly passionate about and that are probably in most cases a little bit antithetical to what is currently in the marketplace are the most powerful, at least from our experience. Those are the ones that actually sell. And I assume that when you're pitching, you're hoping to sell. So that's my biggest advice is follow your gut, follow your instinct to go toward the story you really want to tell instead of the story that you think the market wants to hear. Good point. I think it's very interesting because Chad's you're pitching more of like adult animation too, right? Yeah, I mean, the whole category that we work in is sort of an example of that. Like, of course, adult animation exists, but largely it's sort of subversive comedy at the moment, right? What we're pitching and developing literally all over the world are these sort of more nuanced animated dramas that are sometimes comedic and sometimes sort of an all ages approach, but are primarily for adults. And even that is hard for most buyers to even get their minds around it. They don't have a department that buys that kind of thing, for example. So, but it's what we believe in. We think there is not only a huge economic opportunity over time for this kind of content, but we think audiences are ready for it and have been. So we're sticking to our guns.
Okay, let me translate the first part to the audience just to do summarize thing ก็คำถามแรกก็คุณแชร์ตอบมาครับก็เน้นเรื่องของความเป็นตัวของเราเนาะเป็นสิ่งที่เราชอบเป็น passion ของเราน่าจะเป็นสิ่งที่เขามองว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้โชว์ของเราเนี่ยเด่นขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าแน่นอนหลายคนก็จะพยายาม copy สิ่งหรือแบบอินสปายมาจากสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในตลาดอะไรเงี้ยถ้าคิดว่าสิ่งตัวนี้สำเร็จเราก็จะทำได้อะไรเงี้ยแต่เขาความเชื่อเขาเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเขาก็จะมองว่าทำในสิ่งที่เรามี passion สิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเราเห็นใน reel ของคุณแชทก็จะเห็นว่างานของเขาก็จะเป็นแอนิเมชันที่ค่อนข้างจะแตกต่างนะครับก็คือเป็นแอนิเมชันที่มุ่งเป้าไปที่กลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่นะครับที่อาจจะไม่ใช่แค่เป็นแอนิเมชันเพื่อการเพื่ออาจจะเป็นที่เป็นคอมเมดี้หรืออะไรแต่ว่ามันเป็นดราม่าเป็นอะไรไปด้วยนะครับซึ่งก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างใหม่ด้วยนะครับแล้วก็อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขามีแพชชั่นแล้วก็ทำให้โชว์เขาโดดเด่นขึ้นมาโอเค see you Fatimah, do you want to add? Oh, sure. I just want to echo what Chad is saying. Absolutely tell the most unique story. And I think having in mind what makes you the best creator or producer to tell the story as you pitch is very important. So, what makes you different? You are the key to a differentiator and in a very saturated market. As animators, as creators, we're very drawn to aesthetic and art, I think. So when you're thinking about that story, I think it's just as important to think about the writing style, the writing team who will help you bring it to life. And even if you don't have all those answers, just kind of have an idea of how you want to tell the story in writing. And of course, I wouldn't be an executive producer without mentioning cost and budget. Think about where you're going to need to do some research and development. I don't think distributors and networks expect you to have all the solutions. I think what has helped me in the past is knowing where the pitfalls are and what partners can bring to your process. โอเคครับคุณฟาติมาก็ตอบมาค่อนข้างจะครอบคลุมหลายๆอย่างเลยนะครับเพราะว่านอกเหนือจากการที่เป็นเรื่องที่เป็น passion ของเราแล้วเนี่ยก็ยังเน้นในเรื่องของการที่จะเล่าเรื่องที่เป็นยูนิคเนาะเรื่องที่เป็นยูนิคสำหรับเรานะครับแต่ว่าเราก็มีความเตือนมาด้วยว่าพวกเราที่เป็นครีเอเตอร์โดยเฉพาะคนที่เป็นแอนิเมเตอร์หลายๆคนเนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับอาร์ตมากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีองค์ประกอบอื่นๆที่สำคัญด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขียน writing style นะครับของตัวแอนิเมชันเองหรือแม้กระทั่งคอสและบัดเจ็ตต่างๆก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็มันควรจะถูกนำเข้ามาอยู่ในพีชด้วยโอเคit's the same thing. We echo the same thing back and forth just because we're talking about the story, right? So like when people want to listen or they want to watch something, usually aesthetics is one thing, but what keeps you entertained for a very long time is usually the story. And most of all, like for me, I think it's definitely like what you said, it's the person behind the story, not just, the about like your uniqueness or why are you more suited to tell that story? Because sometimes if you're telling a story that isn't your own, it doesn't always come off as authentic, or you don't have that personal experience to actually add in. But on the other hand as well too, like is your team when you're pitching, like how well do you know the animation business? Is also another component of it, because you can pitch certain things as well too. But yeah, sometimes they might also look at, okay, who's your team, who's behind this and stuff as well. That's really equally as important to kind of do the work alongside of like the pitching part, the whatever. There's always the component before that is getting people interested in your stuff, like the soft pitching. And I did put a little presentation together of some tools that can help in pitching, but I would say the most important component before we even go into the tools is definitely understanding why you're trying to tell a specific story and why does it have to be you. Yeah, I think that's last sentence is very good take out for everyone นะครับคุณจินเจอร์ก็เน้นมาเรื่องของว่าตัวคนที่อยู่เบื้องหลังของตัวเรื่องที่จะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็จริงๆแล้วผมเอาประโยคสุดท้ายของที่คุณจินเจอร์พูดมาก่อนเลยก็ได้ก็คือแบบเฮ้ยทำไม
ทำไมเรื่องที่เราอยากจะเล่าเนี่ยมันถึงสำคัญคนถึงจะอยากฟังเราเนี่ยมันเป็นค่อนข้างเป็นหัวใจของการพิชเลยแล้วเราจะต้องตอบคำถามนั้นนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกที่ต้องเติมเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นนอกเหนือจากตัวอาร์ตเนี่ยก็คือเรื่องของไม่ว่าจะเป็นอาร์ตเรื่องของสตอรี่เรื่องของสิ่งที่มันอยู่ข้างหลังสตอรี่นั้นนะครับรวมถึงอื่นๆด้วยเช่นทีมที่จะร่วมกันสร้างแอนิเมชันพวกนี้ขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่สำคัญทั้งหมดเลยนะครับโอเค back to you Okay, so I can show an example of like a couple tools to have, but before that, like I think like Chad, Fatima, when you're having that first idea, right, and you just want to talk to somebody about it, can you show an idea of like, oh, if you have this one idea, could you give people an example of like a log line of a sort? Putting you on the spot there. Are we pitching new log lines on the spot here? On the spot. I'll defer to Fatima. How about that? Kind of, summing it up in a sentence is a log line. You want to think about who your audience is, I think, and what your main character is trying to do. So, I'm Fatimah Abdullah. Character Fatimah is on an exciting journey to come up with this log line. It needs to be simple and tell exactly what is happening in the story, I think, and add a little bit of mystery, of course. But I would say character, setting, maybe you can squeeze in time and place and objective. Thanks for taking that. Well, I would just one thing that we like to see in log lines is the sense of dilemma or conflict, and so the word "but" is very powerful, and we feel like always needs to be in some form in a log line, which is to say that a character wants this, but this thing stands in their way. That tends to make us, at least for me anyway, when I see that, I'm like, oh well, I want to know how they overcome that. By the way, Chad, I think your internet is kind of like a little bit struggle. ครับตอนนี้เราพูดถึง I don't know. ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของล็อกไลน์ครับซึ่งเป็นสิ่งแรกที่เวลาเราจะพิชเนี่ยเราจะต้องพูดถึงล็อกไลน์ก็คือประโยคหนึ่งที่บอกเรื่องราวของแอนิเมชันของเรานะบอกว่าตัวเมนคาแรคเตอร์ของเราเนี่ยกำลังอยากจะทำอะไรนะครับแล้วเราก็บอก objective ของเขาก็คือสิ่งที่เขาอยากจะทำนะครับแล้วคุณแชร์ก็แอดไปด้วยว่าจริงๆแล้วสิ่งอีกอย่างที่เขาอยากจะเห็นก็คืออุปสรรคที่เกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าในประโยคนี้ถ้ามีคำว่าบาดหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เขาอยากจะรู้ว่าทำไงคาแรคเตอร์มันถึงจะไปถึงเป้าหมายของเขาได้เมื่อมันมีอุปสรรคมี obstacle ต่างๆเหล่านี้ครับโอเคแบบYeah, and I have an example of two things that are usually like tools for pitching. One is a one-pager, and one is like a pitch Bible. But as I say, these are tools. You have to have a good story, and you have to have like other things behind that as well too. But I think this is great for beginners to kind of understand that, because I think some people also just usually jump to a pitch Bible as well. So this is an example of a one-pager, very crude one-pager that I threw together. Okay, so in this one pager, it's basically, I have a title. It's called Mama Llama. Llama is how do you say llama in Thai? But it's like, an animal. It's fluffy. It spits. I think we call llama. If you just call llama. Oh, okay. Yeah, Mama Llama. And I have my who is it by? It's by me. And then, the what is like, what happens when Angel's mama turns into a llama? It's like, there's like something like a better log line that I wrote on another page. But also in that one pager, you could put in, inspiration of the art or your artwork, or just even how long this is. So my quote unquote pitch is, this is a 2-minute vertical style TikTok episode. It's for preteens, and it's like very concise. So it's like a teaser. You're not supposed to stuff too many things onto the one pager. Translation. Okay. So this math. So what is just the log line, right? It's the same thing, right? That you put it. Yeah, the one pager is almost like a teaser.
that you can give to people until that they can see in a really quick summary what your stuff is about โอเคครับโอเคทุกคนครับก็คือตอนนี้คุณจิ๊กเจอร์ก็เลยโชว์เครื่องมือตัวแรกนะครับในการพิชขึ้นมาเรามักจะพอพูดถึงการพิชเรามักจะคิดถึงไบเบิลก่อนใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเครื่องมือตัวนึงเราเรียกกันว่า one pager คือหน้าเดียวนี่แหละที่ให้ทำให้เห็นว่างานของเราเป็นยังไงนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็จริงๆประกอบองค์ประกอบมีประมาณนี้ครับก็คือมี title เนาะมีชื่อนะครับมีว่ามันเป็นผลงานของใครนะครับแล้วก็มีแล้วมันคืออะไรเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับซึ่งจริงๆมันก็คือหลอกลายที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีคำอธิบายของพวกของ inspiration นะครับที่มาของมันนิดนึงหรือสไตล์ของมันนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของ format นะครับความยาวของมันเนาะก็คืออย่างเช่นอันนี้เขายกตัวอย่างว่าเป็น2 นาทีเป็น vertical style ด้วยมันก็คือกลายเป็นว่าดูบนโทรศัพท์เนาะเป็นแนวตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ audience คือใครนะครับนี่ก็ pre-teen อะไรเงี้ยแล้วก็พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนทีเซอร์นะครับก็คือของตัวงานเรานะครับเพื่อให้คนเขาเห็นแล้วเขาพอจะ get the idea ว่ามันคืออะไรโอเค back to you Fatimah, Chad, you want to add? I think you did an excellent job of covering the main points of a one-pager. They're so important to send along with that big pitch Bible because, again, think about the people you're trying to reach in the studio. Maybe not everybody has a moment to go through the entire pitch Bible. So the one-pager serves that purpose as well, just a truncated version. Or if you're at a conference, even digital, it's a great way to just kind of get your idea out into the open. Yeah, it's the one pager is super important for traveling within the hall too, right? You're gonna probably share the one pager with one person at a studio or a distributor, but that is going to be the sort of vehicle that travels your idea through the company, through multiple people. So you need it to be really, really simple, as Ginger has said. And also you want to design it so, I think, so that the person you pitched it to can just literally forward it, and the person that gets it or sees it sitting on the table can understand it without having any context. Okay. ก็ทั้งสองท่านก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าก็จริงๆตัว one pager เนี่ยมันสำคัญมากเลยนะเพราะว่ามันสั้นเนาะแล้วก็มันสามารถไปพร้อมกับ Bible ก็ได้เผื่อการที่ในทีมคนอาจจะไม่ได้มีเวลาระดับที่เป็นผู้บริหารหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีเวลานั่งดู Bible จนครบนะครับก็เขาอาจจะดู one pager ก็ได้หรือเวลาที่เราไปในคอนเฟรนซ์ในอะไรต่างๆเนี่ยเราอยากจะโชว์ให้ใครดูเร็วๆเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ดีนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็มันควรจะเรียบง่ายนะครับแล้วก็แต่ที่สำคัญนอกจากความเรียบง่ายมันควรจะดึงดูดด้วยนะครับเพื่อให้คนเขาสนใจทันทีเลยนะครับแล้วก็มันควรจะสามารถที่จะอธิบายไอเดียคร่าวๆของตัวแอนิเมชันของเราได้โดยที่มันอาจจะไม่ต้องการคำอธิบายอะไรเพิ่มเติมมากมายนักนะครับโอเคครับ back to you. Yeah, and then now I'm just going to show an example of like a pitch Bible. Threw together something really crude as well too, but usually the essence of a lot of pitch Bibles have this, but it's not set in stone. Some people, add this, some people remove that a little bit more. So for example, there's usually like a cover page that has, your title, who is it, and some artwork that relates to the pitch Bible. And like I said these are tools. So it doesn't necessarily mean that, a pitch Bible will get you a show, but it's still a good blueprint for if you decide to create your own show, what you need to have on there anyways. For example, logline, very important. So this one's like a young girl and her accidentally turned llama mama has to travel into another dimension to find a witch doctor who can turn her back. Something that in one sentence, you're like, oh, okay, the mom accidentally turned to a llama, and now you know that they're going to be traveling to all sorts of dimension, and then their goal is to find a witch doctor who can turn her back. And then some type of artwork. Of course, you can see my beautiful artwork. It's just art. Do you want to translate or? I think we go through the whole thing. Okay, sounds great.
Yeah, and then of course you have like character sheets, like character introductions. Usually it's like some type of artwork that shows the character in the pose that can show their personality, the name of the character, and a little short description of like who this character is or what their personality is, why they're important to the particular stuff. You can have like more than one character, two characters usually, but you have to remember that try to keep a little bit more concise. You don't have to introduce all the characters, just maybe a couple main ones are usually pretty good. And the world is just as important as the character, because the world is something that relates to where is this character located, and then how do you build different episodes on it as well too. So some type of description, some type of artwork is usually really a good way to show off how things are visually, especially in animation as well too, really quickly. And of course, writing, like Fatimah mentioned, Chad mentioned, writing is quite important. So sometimes you can also say, do you have like a little synopsis of how the different episodes are? This can show people that, you kind of thought about the stories. And if this is for a feature, you might have like a different format for like the feature, just like a short summary as well too. But you don't want to be putting in everything inside here, but also you're not trying to make people sometimes guess, because sometimes people be like, oh, this is like this episode, what's going to happen next? I'm like, well, if I'm wondering and you're wondering, like, how do we all know what's going to happen in the episode? So usually you try to be clear about what actually happens in the episode, instead of like, oh, llama mama meets this, what is going to happen next? Then as important is the team. Of course, you can have more information about the team. Who are your key players? Do you have any voice actors or actresses kind of like that you imagine or attach to the project? Do you have a specific producer already? Or like the team part usually just shows people, how much background you have with this particular stuff. So that's a very like basic condensed kind of some key things that usually you have in a Bible. And of course, the contact information. How can I forget that? Okay. Can you show that again? Why yes, of course. Yeah. Try to a beautiful artwork. So, yeah. That's so. Thank you. Okay. ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Bible นะครับที่คุณจะทำขึ้นมาสำหรับเราโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นที่หน้าปกเลยนะครับเขาก็จะมีไททอลมีชื่อของผู้ทำอะไรก็ว่าไปครับเสร็จแล้วเราก็จะอันที่สองก็จะเป็นเรื่องของตัวหลอกลายเนาะก็อย่างที่เราคุยกันแล้วว่าใครทำอะไรที่ไหนมี obstruction อะไรใครมี objective อย่างไรอันนี้ก็ส่วนใหญ่ตัวก็จะเป็นหลอกลายแล้วก็แน่นอนทุกหน้าก็จะมีการโชว์อาร์ตเวิร์กที่มันrelate กับเนื้อเรื่องของเรานะครับเพื่อโชว์ว่าไอตัวแอนิเมชันเนี้ยในที่สุดแล้วมันจะหน้าตาประมาณไหนครับต่อไปครับโอเคแล้วก็เราก็จะมาแนะนำคาแรคเตอร์กันนะครับก็คาแรคเตอร์ก็ส่วนใหญ่เราก็จะเราสามารถที่จะแนะนำ1คาแรคเตอร์ก็ได้2คาแรคเตอร์ก็ได้หรือว่าเราก็จะให้เป็นคาแรคเตอร์แล้วก็เป็นช็อต description ของเขาเนาะว่าคาแรคเตอร์ตัวเนี้ยเขาเป็นใครเขาเป็นนิสัยอย่างไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ทำให้มันสั้นนะครับก็ให้เข้าใจได้ง่ายนะครับโอเคแล้วอันที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ setting ของโลกที่เขาอยู่นะครับโลกนี้มันเป็นยังไงมันมีกฎอะไรที่มันแตกต่างไหมอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตรงนี้มันจะทำให้คนดูเข้าใจได้ว่าเนื้อเรื่องมันจะดำเนินไปยังไงเนาะแล้วก็แต่ละเอพิโซดจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญครับเสร็จแล้วเราก็จะไปถึงเรื่องย่อนะครับก็คือ synopsis ของแต่ละเอพิโซดนะครับหรือจะเป็นของทั้งเรื่องก็ได้ถ้ามันเป็นฟีเจอร์เนาะนะครับอันนี้คุณจิเจอร์ก็ย้ำมาว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเวลาเขียนนะครับอย่าไปติดสไตล์การเขียนของแบบอะไรนะที่เขาชอบเขียนแบบว่าโปรยหนังคำโปรยหนังที่บอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นในตัว Bible นะครับก็ทำให้มันเคลียร์ไปเลยว่าเอพิโซดที่1มันเกี่ยวข้องกับอะไรมันใครเจอใครมีปัญหาอะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาแก้ปัญหานั้นอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับก็ให้มันเคลียร์ไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในเอพิโซดนั้นอาจจะไม่ต้องละเอียดมากแต่ว่ามันต้องเคลียร์นะครับ
แล้วก็อันสุดท้ายก็คือตัวทีมเนาะก็คือทีมว่าใครละที่เราหยิบมาทั้งหมดเนี่ยมาทำผลงานนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับก็จะสำคัญสำหรับคนที่เราพิชด้วยเพราะเขาจะได้รู้ว่าใครเป็นคนทำบ้างเรามีความพร้อมขนาดไหนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือคอนแทคนะครับโอเคครับโอเค yeah that's a Bible chat of Fatimah, do you have anything you want to add to this? Again, Ginger nails it. Keeping it succinct, I think, as Ginger mentioned, just to expand on this point, your pitch Bible can become your animation in your series Bible. So think of it as a living document. Maybe think about who you're pitching it to first. So if you're telling a specific story and you think it's perfect for PBS kids, you're a big fan of PBS kids, think about what PBS kids might want to see in that Bible. So a curriculum for kids entertainment, very loosely, and try to, kind of hone it for that audience that you're sending the first pitch to, and just know, if it doesn't work out with PBS kids, if you go to Netflix, you're going to have to make some edits. So keep an open heart, an open mind, and be flexible. Yeah, I totally agree. I would also add that you should expect that you will face time you will and as Fatima said, as you have meetings and you get feedback on your pitch, feedback make the next time you pitch it to someone else stronger, because often you're going to hear good ideas, maybe things you don't want to hear. Matt, can you repeat the first section? I think you kind of broke up. I'm sorry, I don't know what's wrong with my internet. I was just suggesting that you should expect to fail more times than you succeed when pitching. So be prepared for a lot of no's and be prepared to listen to what the kinds of feedback that you get in those no's, because that can help you strengthen your pitch. Absolutely. Yes, absolutely. Yeah. ก็มีคำแนะนำมานะครับก็คือหนึ่งก็คือ pitching Bible เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราทำมันจะเสร็จนะมันคือฟาติมาใช้คำว่ามันเป็น living document นะครับก็คือมันจะถูกพัฒนาไปเรื่อยๆในขณะที่เราทำ animation ของเราไปนะครับแล้วก็เขาแนะนำว่าให้เรารู้ด้วยว่าเรา pitch ให้กับใครเช่นเราอาจจะ pitch ให้ PBS หรือ Netflix เนี่ยเขามีความมุ่งหมายที่ต่างกันนะครับแล้วก็มีสไตล์ที่ต่างกันแล้วก็อาจจะมีการคัสตอมเจ้าตัว pitch bible ให้เหมาะสมกับ audience ของเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในโลกแห่งการ pitch เนี่ยก็โอกาสที่เราจะประสบความล้มเหลวเนี่ยมันจะเยอะกว่าที่เราประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับแล้วก็เราก็จะมีคอมเมนต์ได้รับคอมเมนต์จำนวนมากครับก็ให้เตรียมใจเอาไว้แล้วก็ให้เอาพวกนั้นมาใช้ในการที่เราจะพัฒนาเจ้าตัว pitch พวกนี้ต่อไปครับOkay. Anything else you want to add, Ginger? Yeah, I think mostly what Fatima and Chad already said. And I think, if you pitch the first time and suddenly your ideas get approved, I would be pretty surprised as well too. I mean, not in a bad way, but I would also go, yeah. But I think the other thing is, have more than one idea in your pocket, not just a one sometimes, because, they might not like your idea, but they might ask you what else you have. So if you have at least, a couple more ideas in your back, you're like, well, if they don't like this one, I have this one and I have this one. So sometimes people think that, you should have one idea, but I feel like you should have more than one idea. ครับจริงๆก็บอกว่าจริงๆ I agree. Yeah, go ahead. Oh, sorry. I was also going to say that I totally agree, Ginger. And, we're all artists and we're all very sensitive people by nature. So I would say when you hear those no's, don't take it personally. It's just the way it works, because so much of what you're presenting, when they say no, they're not saying they don't like you. They're not even saying they don't like the idea. What they're really saying is that they don't think that idea aligns with their goals at that time.
Yeah. Just remember that and don't let it get you discouraged and just keep going. โอเคครับก็มีประเด็นเรื่องของที่คุณเจี๊ยบบอกว่าจริงๆเราควรจะมีไอเดียจำนวนมากนะครับแล้วก็พัฒนาไอเดียไปแล้วก็พยายามมีหลายๆไอเดียไว้ในกระเป๋าเผื่อนะครับแล้วก็คุณแชทก็เน้นย้ำว่าถึงแม้ว่าพวกเราที่เป็นนักครีเอทีฟทั้งหลายเนี่ยค่อนข้างจะเซนซิทีฟเนาะแต่ว่าพยายามอย่าคิดว่าการที่เขาปฏิเสธงานหรือว่าปฏิเสธการพิชของเรามันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวเลยเป็นเรื่องที่จะต้องเจ็บปวดอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่การที่มันไม่ลงตัวกันระหว่างไอเดียของเรากับสิ่งที่ผู้ฟังต้องการในขณะนั้นเท่านั้นเองครับ Oh, one more comment. This is funny because we're talking about like when people like say no to your pitches, but when people say yes to your pitches, that's another thing too. Is you have to kind of like be ready, or like that's why I say like doing some research beforehand before they start asking you question is also quite important as well too. ครับโอเคก็มีประเด็นด้วยครับว่าถ้าเกิดno เนี่ยมันก็ปฏิเสธใช่ไหมครับถ้าเกิดเขา yes ขึ้นมาเนี่ยเราต้องมีแผนรองรับพอสมควรนะครับว่าแล้วเราจะทำอะไรต่อ I think that's a very good point. Yeah, there's a lot of people that said when they say yes, like, oh, what next, right? That's when you leave the room very quickly before they change their mind. I mean, you see shows that they say yes to, and then people can still cancel it anyways as well too. So, yeah, that's true. Not before you've gotten that valuable pitching experience of the green light and the pre-production. Okay, I think that's the pitching Bible. I think for generally when we this is kind of like off question a little bit, but generally when we prepare for the pitch, when we like practice like to tell the story that we have, how long would you suggest that how long is the pitch that we how long that we should prepare for to tell the whole story that audience want to hear? 1 minute elevator pitch? Or usually we have more than that, right? Chad, do you want to start? Amy, you want to take that one? Sure, happy to. You really need sort of three lengths of the pitch, I think. The first would be with the assumption that you're going to sit down across the desk from someone and make about a 15-minute pitch of the project. 15 minutes, I find, is the perfect amount of time to capture somebody's attention and not lose it. That also gives the rest of the meeting, assuming you have an hour in the meeting for discussion, questions, those kinds of things. But you also may have a situation where you need something even much shorter than that. Let's say a 2-minute pitch. We always call it the sort of the loud bar test. You need to have it honed down so that if you're in a loud bar, you can get through the pitch in a way that someone understands it, but also doesn't say like, what? So you have to greatly simplify. And then the third one would be the elevator pitch, right? That's the 15 seconds, 30 words to intrigue someone. You can't and should not do everything in that, but at least it's a starting point for the elevator ride down to the first floor. Cool. Oh my God, what translate? I think those are the three, and of course, the life cycle of your pitch in its totality. So how long is it going to sit on that shelf? I think I have to be ready to, spend months, several months. Sometimes it's not the right time, like Chad said earlier. So bring it back next year, but definitely be saving them away and be persistent and patient. For me, sometimes I ask like, how entertaining are you? Because like you can say like, oh, this is gonna take 15 minutes, but it's like if you're pointing stuff on a slideshow that they can already read to, it's like, do you really need to go over every single point? That's probably a no. Like it's like concise
entertaining. And for me, I it's like, even though, you know, it's like casual and formal, I still do a lot of practice. A lot of practice to just hone it down to the skill of like, oh, is this clear? Is it concise? And then does it flow kind of naturally? Mm-hmm. And while you're in kind of an educational or academic environment, one thing you can do is go to your designer friends. So your friends who design documents are so good at information architecture and hierarchy. So they can tell you right away if you have too much stuff on that slide, if it should be honed, and that, you know, just depends on your multidisciplinary friends to look at it from a different perspective. Yeah, that's a great point. Another thing we do is we try to actually bring in things in the room. We'll manifest characters in like a I don't know if you can see this. Let's see. Yeah. Okay, cool. Like we'll actually put characters on the table and talk about them as though they're there with us, and that we find it's an interesting, you know, a way to keep the audience engaged. Cool. ครับก็คือคำถามมันคือแล้วพิชมันควรจะยาวแค่ไหนแล้วเราควรจะเตรียมตัวสำหรับการพิชให้มันความยาวของพิชที่มันเหมาะสมนะครับก็แชทบอกว่าจริงๆทุกคนควรมีอย่างน้อยในกระเป๋า3เวอร์ชันนะครับสำหรับพิชนะครับก็คือเวอร์ชันเต็มเวอร์ชันที่เรามีโอกาสนั่งพรีเซนต์นะครับจริงๆก็ประมาณ15นาทีนะครับในการที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดพร้อมสไลด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แชทก็บอกว่ามีอีกอันนึงเขาจะบอกว่าให้นึกวนกันว่าเราต้องไปเล่าเรื่องในกับให้กับคนฟังในสถานที่ที่มันแบบเช่นอยู่ในบาร์ที่มันเสียงดังๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะยาวสัก 2-3 นาทีแล้วก็พยายามเล่าให้เข้าใจนะครับหรืออันสุดท้ายคือสามารถพูดไอเดียของแอนิเมชันเราได้ในแบบ15 second อะไรเงี้ย15 วินาทีอันนี้ที่เราเรียกกันว่า elevator pitch นะครับก็คือแบบเจอผู้บริหารในลิฟต์แล้วเล่าให้ได้ก่อนจะลงถึงชั้น1อะไรเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เราควรทุกครั้งทุกอันเนี่ยมันจริงๆเราต้องซ้อมนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของว่าเรามองว่าเฮ้ยเราต้องซ้อมจนเรารู้สึกว่ามันน้อยนะครับแต่ว่ามันเล่าได้ทุกอย่างนะครับแล้วมันก็สนุกที่จะฟังนะครับแล้วก็มีข้อมูลที่เพียงพอแล้วก็ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับในทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่าหรือว่าตัวสไลด์เองก็ตามนะครับประมาณนี้เนาะโอเคso I will go to the next question now. Yeah, from the Bible that you just showed, there's a session that's about, you know, the target audience and you know the genre of the animation. And how do you shoot? Let's say you have the idea, how do you shoot like this idea should go to this type of target group and this genre and this length or this format? How do you shoot that? Because we running some, you know, pitching trade workshop around here, and there's a lot of people who have that question. They have the idea that I don't know, like this one should go to kid, or this one should go to preteen, or this which one is better on something like that. How do you decide? I can speak from a kid's perspective, and you know, it's such a good question. If you're asking that question, you're on the right track. So for kids animation specifically, you're dealing with an audience that's totally evolving and changing all the time. So they are literally growing in front of you, and there are so many learning points, especially maybe you don't have kids, or you know, you just have a couple and they're unique. You might want to talk to a children's development expert. I think that's how I've learned most of my points. I can say that there are pretty much a few distinct categories. There's preschool, which is 3 to 5, right? Those are shows that you see on Sesame Street. The younger shows on PBS Kids, Ben and Pogo, which you saw earlier, is actually a preschool show. Then there's like 6 to 8, you know, so just in 2 years, that's a wholly different audience. And then, you know, they just develop in a different manner. So I think once you have that one sheet or even the skeleton of a Bible, go speak to a subject matter expert who is great at children's development. Of course, that develops even by country and region. How are different kids in different regions growing up and assessing their worlds? And they can help you target who
what age might be ready for the topics that you want to talk about, and even help you scale and scope those projects for the age that you're trying to target. Okay, let me translate this first because it's quite informative. โอเคครับก็คำถามคือพอเรามีไอเดียแล้วเนี่ยเราจะเลือกกลุ่ม target group ของเราอย่างไรให้มันเหมาะสมนะครับนี่คุณฟาติมาให้ไอเดียของกลุ่มที่เป็นเด็กเนาะเพราะว่าเด็กเนี่ยจะมี age range ที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับเช่น preschool 3-5 ขยับขึ้นไปนิดเดียวเองปี2ปีกลายเป็นคิดซึ่ง 6-8 ซึ่งเอาจริงๆแล้วทั้ง2กลุ่มเนี้ยพฤติกรรมต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับคำแนะนำก็คืออาจจะต้องการที่ปรึกษาที่มีความรู้เรื่องพฤติกรรมของเด็กจริงๆมาให้คำปรึกษาว่าท็อปิกที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันเหมาะกับกลุ่มไหนกันแน่กลุ่มการเรียนรู้ของเด็กในแต่ละกลุ่มนะครับมันเหมาะกับท็อปิกเราไหมแล้วก็จริงๆแล้วคำอันหนึ่งก็คือในแต่ละประเทศหรือแต่ละโซนเนี่ยจริงๆแล้วไอหัวข้อท็อปิกที่เหมาะกับอายุเนี่ยอาจจะแตกต่างกันด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็คำแนะนำคือต้องหาที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงนะครับโอเค back to you guys. Yeah, to add to that, I would say that like before, like I think like the first time that I actually was interested in this and doing my research into it was a couple of years back. And I would say that for people who have no connections whatsoever, you should definitely attend things like NSE for the animation film market, or because they literally have people telling you what they're looking for. You'll have like executive directors, like people who are buyers. They're going to sit down and then they'll tell you, oh, well, Disney is looking for this specifically this year. Nickelodeon is looking for this specifically this year. And this is how you can contact us. And a lot of times, deals aren't really always made at the festival. They're probably made before, and then you can meet up with people and chat some more. But like for people who really like want to absorb and understand how this works, film markets are a great place to go check out. And I would say that I did a lot of just like writing down initially of like, oh, what are different people looking for? How many sectors does Disney have? Because, Disney Interactive or just Disney in different countries are looking at different things. And even they're looking at, is this localized or can this scale globally? Where can we sell this? And where can we also put this in other markets as well too? So that kind of knowledge is something that initially you can definitely start getting just by doing your research, like online panels. I also watch a lot of licensing expos. They have like free licensing expos online, especially during the pandemic, and I was just binging those as well too. So like even if you start off with not having somebody to consult with, or like working to your way towards LinkedIn or people to find these experts that you're looking for, there are resources that you can start with to kind of increase that knowledge base. ครับโอเคคุณจิเจก็บอกว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่จริงๆสามารถ research ได้นะครับเพราะว่ามีจริงๆแต่ละช่องเขาพยายามจะบอกแหละว่าเขา looking for อะไรเนาะแล้วก็ในแต่ละ category ในแต่ละ region นะครับก็เราสามารถดูได้นะครับว่าแต่ละช่องแต่ละ network อย่างเช่น Disney เขาต้องการอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็จริงๆมันสามารถมีทั้งพวกเฟสติวัลหรือว่าสัมมนาหลายๆอย่างที่มีการพูดถึงเรื่องพวกนี้นะครับก็จริงๆเราสามารถเข้าไปเรียนรู้พวกนี้ก่อนได้นะครับแล้วเราก็จะได้เซนส์แหละว่าจริงๆแล้วแต่ละคนที่เป็นดิสทริบิวเตอร์ทั้งหลายเนี่ยเขามองหาอะไรในแต่ละแคตตาล็อที่ค่อนข้างจะชัดเจนตรงนี้เราก็จะเอาไอเดียตรงนั้นมาใช้ในการเลือกทาร์เก็ตได้เหมือนกันครับโอเค Chat up next. For us, we're sort of focused in one particular kind of audience sector, and so we're always looking at how, and that's sort of like global fandom, if you will. Like, so we're talking about adults who are into genrefied. So we've sort of made this clear distinction that is what we do, and so it's really just about variation within that, whether it's sort of science fiction or fantasy or horror, for example, or any kind of blending of those. We sort of start there, and then we look to see where in the marketplace those things are relevant. That's a little bit different than looking at the marketplace
and the approach Ginger is referring to with sort of seeing what the market is looking for is tremendously important. But just for the way we work is that we sort of start with like, what are we passionate about within that spectrum, and then we decide who it can and should go to. And sometimes that can be a very short list, which makes it a risky proposition, but we find that to be, the way that keeps everybody excited because they're working on the things that they really want to do. ในมุมมองคุณแชร์จะแตกต่างไปนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณแชร์ทำงานสำหรับกลุ่ม target ที่เขามุ่งไปเลยนะครับก็คือกลุ่มที่เป็น adult นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีคิดเขาก็จะแตกต่างไปเพราะเขามี target ที่ชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะค่อยมองว่าในกลุ่ม adult เนี่ยเขาอยากจะทำหนังในสไตล์ไหนแล้วก็หรือเน็ตเวิร์กที่เด็กที่มองหาในกลุ่มเนี้ยเขามีกลุ่มไหนเน็ตเวิร์กไหนบ้างที่เขาแอนิเมชันสไตล์เขาเนี่ยมันเหมาะกับกลุ่มนั้นนะครับก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งแต่เขาก็ค่อนข้างจะเน้นว่าจริงๆแล้วในมุมมองแรกที่บอกว่าเราไปมองหาว่าตลาดต้องการอะไรก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นเนี่ยคือเราต้องมองทั้งสองด้านเลยครับก็คือสิ่งที่เราแพชชั่นด้วยแล้วก็ตลาดต้องการอะไรด้วยนะครับมองทั้งสองด้านเลยโอเคthat's good I think that will probably answer a lot of the audience question. I will go to the next one, which is continue to what the chat already started. It's because the next question is about the session about adult animation. Because here in Thailand, we hardly see animation for adult. We probably see in the comic or in the session of like a webtoon. But to make an animation, the whole animation series, the feature. We hardly see it. So what is the approach to create animation for adult, and how is different from from create animation for kid or for teenager? Yeah, it's a good question, and it's one we're learning how to answer all the time. The basic approach that we see is that there is a whole lot of material, let's say, stories that are out there in the world, or stories that are stuck in people's heads that could be told in live action and be sort of traditionally seen as adult content, but will probably never get told in that form because of how expensive that would be, because they're giant, expansive ideas. And so what we're looking for is finding those stories that really sort of want to be told, if you will, and refashioning them in animation, which requires that you sort of have a slightly different conversation with the audience, right? They're sort of watching. If you're lucky enough to be able to tell the story, get it out into the world, the audience has to be willing to sort of accept this new format, to experience the story that isn't, to your point, it hasn't really been seen a lot lately. The Liberator, which we showed the trailer for, is a good example. That's obviously a World War II piece. You've probably not seen much animation on things like concentration camps and those kinds of things. So you're asking a lot of the audience, and so you have to be very upfront with them that, hey, this is going to be a very different experience. And so that's why for us, everything we do starts out by saying presented in Trioscope. So it's a little bit of an acknowledgement. Oh. Acknowledgement that it's different. You're going to relate. Yeah. Sorry, you were frozen. Yeah, but I think I got the idea. คำถามนะครับก็คือพอดีเมื่อกี้ทางคุณแชร์ก็พูดถึงหนึ่ง target group เนาะที่ก็คือกลุ่มผู้ใหญ่แอนิเมชันสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยนะครับผมก็เลยถามต่อไปว่าแล้วการทำแอนิเมชันสำหรับผู้ใหญ่ซึ่งปกติเราเห็นน้อยๆนะครับในบ้านเราเนี่ยมันมีมุมมองที่ต่างกันไหมนะครับแล้ว
เราอย่างทาง Trioscope เนี่ยทำยังไงเพื่อในการมองในการสร้างแอนิเมชันสำหรับผู้ใหญ่นะครับซึ่งเขาก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสำหรับพูดถึงคอนเทนต์สำหรับผู้ใหญ่โดยรวมเนี่ยมันมีเรื่องมากมายที่อยากจะมันรอที่จะถูกเล่าอยู่นะครับให้กับหลายๆคนฟังทีเนี้ยเขาก็หามุมมองเช่นเรื่องที่มันน่าที่จะเล่าให้ฟังแต่ว่ามันอาจจะยังไม่สามารถทำได้ในลักษณะของการทำเช่นทำ shooting production ซึ่งมันจะแพงเกินไปมันจะยากเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเขาก็หาอันนั้นมุมหาเรื่องเหล่านั้นแล้วก็มาทำให้มันถูกพรีเซนต์ในรูปแบบของแอนิเมชันนะครับซึ่งมันก็จะทำให้มันเกิดมุมมองใหม่ๆแล้วก็วิธีการเล่าเรื่องใหม่ๆได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจเขาก็ยกตัวอย่างนะครับที่เทรลเลอร์ที่เราเห็นแบบนี้คือเรื่องของ Liberator ซึ่งเป็นการที่เรื่องชื่อ Liberator นะครับซึ่งเป็นเรื่องเล่าของสงครามโลกครั้งที่2เนาะนะครับจริงที่อันนี้เป็นผลงานที่เขาทำแล้วก็เป็นมุมมองลักษณะนี้คือหาเรื่องที่เราอยากจะเล่าในแล้วก็มาเล่าเนี่ยนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับในรูปแบบที่เป็นแอนิเมชันโอเค Like I think Love, Death and Robot is one of my favorite things to watch. You know, Yeah. and I think it's also about the packaging. Like they package it in a way that's like, oh, you know, it's going to be some kind of sci-fi, some aspect of that. So I go in knowing exactly what to expect, even though I know that, you know, people are going to try different aesthetic styles. Absolutely. Mm-hmm. How about Fatima? In the you work for kids, right? If you think about adult animation, if you have to do that, what is your approach differently? Yeah, listening to Chad and Ginger, I think the commonality that we're seeing is that more people are ready to accept animation, and that's probably because our platforms are merging, right? I think, gaming is becoming more common in the markets, and especially kids who have grown up in animation and gaming are more accepting of challenging topics and watching adult animation. I know in the US, one of the reasons I love ASIFA International and ASIFA South is because it exposes audiences to other cultures and international audiences who already appreciate adult animation. So as Chad was saying earlier, just because the market's not there yet, keep pushing because of course it takes creators to invent those stories. When you're thinking about adult animation and creating for it, you got to think outside the comedy box. I think, as we mentioned earlier, most adult animation is comedy focused, subversive. So dramas are very interesting. Short films, anthology packages where we're exploring different types of animation styles are very interesting to folks who want to see it. ครับแล้วก็จริงๆแล้วถ้าในมุมมองของฟานิมาก็คือจริงแล้วทุกวันนี้คนก็จะค่อนข้างรับเนาะสไตล์ที่เป็นแอนิเมชันในหลายๆเรื่องมากขึ้นนะครับแล้วก็เพราะว่าเราอาจจะเล่นเกมด้วยนะแล้วก็มันทำให้เรารับการเล่าเรื่องผ่านแอนิเมชันมากทั้งนี้เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องสำหรับเด็กละเราแอนิเมชันก็ถูกมองเป็นทูที่เข้าถึงคนได้ทุกกลุ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องสำหรับเด็กหรือเป็นเรื่องของการตลกเรื่องของตลกอะไรต่อไปนะครับมันก็จะเป็นเรื่องดราม่าเป็นอะไรได้อีกหลายๆอย่างนะครับ This might go into your other question later, but I would just like to say that, a lot of like the stuff I grew up with, like manga, anime, they have a lot of adult themes and it's not new, but it's just like, now a lot of people are definitely more exposed to it on mainstream. And so I think a lot of the people that I talk to, like even when we do training with the younger folks, they're all like saying, oh, I love, shoot, I keep forgetting the names, but like they love a lot of the anime stuff right now as well too. So it keeps coming back to the fact that people are receptive to watching animation that is not just geared towards kids, but I think the question is the packaging, the marketing, and so forth of like taking chances. ครับแล้วคุณเจ้าก็แอดมันด้วยว่าจริงๆแล้วเราก็คุ้นเคยกับคอนเทนต์ที่มันสำหรับผู้ใหญ่อยู่แล้วเนาะเพราะว่าแอนิเมะจำนวนมากนะครับแมงก้าหรือแอนิเมะจำนวนมากเนี่ยก็จริงๆเรื่องราวมันก็ไม่ได้สำหรับเด็ก
เสมอไปอยู่แล้วมีจำนวนมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นก็จริงๆเป็นมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันจะเป็นเรื่องของการที่เราถ้าเราอยากสนใจที่จะทำเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่การนำเสนอของ the whole package เนาะแล้วก็เรื่องของการที่เราจะทำยังไงในการที่เราจะ marketing งานของเราออกไปนะครับ good point you know one of the animation that really popular here is Arcane that's come from the game Arcane yeah see that Arcane yeah it's very popular here okay I think everybody like losing some internet a little bit okay got back or it's me okay let's go to the next question let's turn back around to Asian and Thai this, I think nowadays we've seen a lot of animation that has an Asian scent or telling the Asian culture story since a lot of audience here, I think all of audience is Thai. So I would like to ask if would like to incorporate our culture, Thai or Asian culture into our animation and want to present it to the international audience. How can we do that? Do you want to start first, Fatimah? Because I know you had something you wanted to present. Yes, it's such a good question, and I feel like I can't answer it, right? I think it takes the creator to answer that question. So I do want to point to an example from Jelly, Ben and Pogo, that was created by Jaleesa Leva, Filipina, and she was really trying hard to tell the preschool audience the important parts of her culture through this very unique, quirky story. So Jelly, Ben and Pogo follows two siblings, Jelly and Ben, and their friend Pogo, who happens to be a sea monster. And there's a great article write-up on how it reconnects a lot of audiences to their Filipino culture. Even again, it's a preschool show, but you have adult audiences watching it, even with their kids, because it's very authentic and tells a great story. So I wanted to post up an article from Emily Tan, who wrote about it and why it's important to her and how it shows up in her culture. So I'm just throwing it up here in the chat for everyone. The title is Reconnecting with My Roots Through Jelly, Ben and Pogo. And what she describes in this article is basically 3 key points and how the culture is represented and how she connects. Primarily, she talks about it not being the focal point of the story. So it isn't seeking to teach the audience about the culture. It just is baked into the world. So the language is unapologetically spoken. In this case, for preschool, it's small tidbits, but it just goes about it in a different way. I think there are many examples in film right now that do an excellent job of that don't bother translating. It just is the culture. She talks about the connection through food and cuisine, and told through a kid's eye, especially from Jaleesa Leva. It just becomes this exciting experience that kids connect to food, but not necessarily in an ostracizing way. So I think just highlighting what's important to you, make it come from the heart and make it a part of the world without maybe focusing on it too much could be a good way. Definitely. I think for me, because I'm Thai, I'm going to say one thing. One key word is pedantic. So it's basically, pedantic, or it's like stories that tell a moral. And I think we focus a lot on that in our culture. It's like, it has to have a moral. An animation is for kids. Therefore, it needs to teach something. And that something needs to be a certain way. So when that happens, it's kind of forced storytelling.
And it's for storytelling is when you're trying to put something into people's faces, and that doesn't always work because like people want to be not just entertained, but they want to be absorbed into the world when they're listening to stuff. And if it's not for preschools like stuff, they don't want to be just taught stuff especially. So I think for us, one of the things that like would be really great is we're moving towards like understanding not just how the Thai content fits into the international world, but also like looking at this from a perspective where how can we tell our stories more freely in a way. Of course, that really depends on like the support of a lot of different things, like the government as well too. Laughs, yes, or and also the society. Like, now what kind of story does our society want to listen to? Sometimes also drive our content creators, but sometimes if you want to reach a global audience, then it's not just a local content anymore. Then you might want to reach beyond that and think about the global stuff as well too. Because like if we talk about traditional Thai dramas, there's like a format. Even every country has its own format of how storytelling goes. But if you want to break the norm, you should bring the positive part of that unique storytelling to the stage, but also incorporate the idea that this needs to go beyond just my country now. This needs to translate into something where even if somebody doesn't understand the whole thing of what they're saying, they're interested. They're like, I want to learn more about this. That helps it become like soft power. And I think soft power is what a lot of people are looking for right now too. I think, oh, sorry. Yeah, go ahead. Building on what Ginger was saying, and I've always found it in research, look at the relationship between Fleischer, Walt Disney, and Miyazaki, right? These are big legendary creators. And if you actually go back into their history, you can even see how they're influencing each other. So Ginger said something really key, which is, your culture may bring something to the greater global environment and how storytelling is told. And I think those three creators are really excellent examples of where you see that blending back in the past, and it's how we tell stories in animation now. And even Astro Boy and Walt Disney, there's a great history there of how those two things have really changed the way we tell stories in animation in a new way. Yeah, I 100% agree. I would also add that, like the obvious is that we are all from one, right? And I think, and what I believe we observe is that the more that you make it specific to a culture, the more it is universal, because we are all from one, right? And so if there's an effort to sort of make something international, you run the risk of watering it down. Whereas if you make something that's specific to a particular human experience in a particular place in the world within a particular culture, those universalities will be more authentically emanated from that, as opposed to trying to make something that you think the world is going to like. Just make something that is truly true to whatever culture it is. And the key requirement there is, though, as Fatimah's example gives, is that you have to have a person who truly is from and is of that culture at the center of the storytelling. Piggybacking on that as well too is when we're looking at the story, sometimes there is a tendency, like in our culture, to try to shove a whole meal and say, here, this is my culture, now eat the whole dish. Like maybe give them a taste of stuff, like slowly one at a time, because they're still everybody learning is still absorbing the culture. But when you're trying to throw like a dish at them, sometimes they're like, oh, this is a little too much. So a little bit of here, a little bit of there, that really helps with incorporating our culture in. Okay, let me try to translate all this first. That's going to be, yeah, that's going to be tough. ครับก็คำถามก็คือทำยังไงให้เราจะสามารถ present culture ของเรานะครับลงไปใน animation สำหรับ
สำหรับ international audience ได้อย่างไรซึ่งจริงๆมันมีตัวอย่างของแอนิเมชันที่ทำไปนะครับแม้กระทั่งในระดับที่เป็นfree school ก็ตามนะครับอย่างที่คุณฟาติมายกตัวอย่างนะครับก็คือแอนิเมชันชื่อว่า Ben and Pogo นะครับก็อันนี้จะเป็นแอนิเมชันที่เป็นการเล่าเรื่องของculture ของประเทศฟิลิปปินส์นะครับผ่านแอนิเมชันนะครับแล้วก็ที่คุณฟาติมาให้ลิงก์ถึงเป็นบทความที่ analyze ตัวนี้ออกมาด้วยนะครับซึ่งจริงแล้วในนี้ก็จะมีหลายๆอย่างที่น่าสนใจนะครับเช่นมีการพูดถึงว่าพูดถึงตัวอาหารนะครับแล้วการที่เราใช้อาหารเป็นส่วนหนึ่งในการเล่าแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ culture นะครับหรือการที่ใช้ภาษาที่เป็นภาษาถิ่นหรือคือภาษาตะกะล็อกนะครับลงไปในแอนิเมชันนะครับก็เรื่องที่ถูกใช้ในนี้นะครับแล้วก็มีการไฮไลท์พวกของตัว culture ขึ้นมาจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้ไปผนวกกับสิ่งที่คุณแชทพูดก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะ present ตัววัฒนธรรมของเราออกไปเนี่ยเราก็สามารถจะ present ออกไปได้โดยที่ใช้โดยที่เราไม่ต้องไปดัดแปลงมันหรือว่าพยายามที่คิดว่าเอาลดลงเหลือแค่นี้แล้วกันนะให้คนทั่วไปเขาเข้าใจนะครับเพราะในทุกวันนี้เราน่าจะสามารถที่จะมีความเข้าใจความแตกต่างเชิงวัฒนธรรมได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะจัดการกับมันอย่างไรเพื่อให้มันเข้าใจได้ง่ายที่คุณจิเจอร์เพิ่มเข้ามาเช่นเราจะจัดการยังไงเพื่อให้เขาเข้าใจได้ง่ายขึ้นเช่นแทนที่จะยัดทั้งหมดลงไปในทีเดียวเนี่ยเราค่อยเล่าเรื่องของวัฒนธรรมลงไปในแอนิเมชันของเรานะครับนั่นก็จะทำให้ออเดียนซ์ที่อาจจะไม่ได้คุ้นชินกับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเรียนรู้ไปทีละอย่างแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจได้นะครับแต่จริงๆแล้วทุกวันนี้ผมว่าแอนิเมชันโดยส่วนมากก็นะครับที่เล่าโดยประเทศที่เป็นเขาเรียกว่าผู้สร้างเป็นกลุ่มประเทศที่ไม่ได้ทำแอนิเมชันมานานเนี่ยก็มักที่จะพยายามจะใส่เรื่องพวกนี้ก็ลงไปอยู่แล้วนะครับไม่รู้จินเจอเราแปลอะไรหล่นไหม ไม่ได้หล่นค่ะน่าจะโอเคแต่มันก็เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะค่ะว่าปกติแล้วคนดูในประเทศอยากดูอะไรหรือไม่ว่าแบบว่าการสนับสนุนที่มาจากแบบทางการเนี่ยคือเขาสนับสนุนให้ไปด้านไหนถ้าเราอยากจะเป็นครีเอเตอร์แล้วเราอยากจะเล่าเรื่องที่มันสวนทางกับคนอื่นเนี่ยเราก็อาจจะต้องหาวิธีอื่นที่มาเล่าโอเคครับ I think we got the very good point and I think a lot of animation from this size like Asian or we see many animation just focus on this kind of culture like the new Disney the latest Disney feature right like the last dragon is actually almost look like a Thai animation by the way right and we've seen a lot of the news animation from like the Philippines Tracy which is focused on I think it's from comic and it's like a very like dark and horror Philippine ghosts Philippine ghosts horror and we see that just showing the Netflix and it is attract to audience from around the world. Turning red too. I like Turning Red. Turning red, yeah. I would like to see you turning red, Ginger. Yeah, you can do that. Okay, next one. I think this is probably the tip for our audience here. How we like an individual animation creator or very small studio from back here in Thailand. How can we marketize or kind of like marketize our animation or how we can go into international animation market? Are there any tip or any place that you can just point out? Just go here. This is the place. Any suggestion?
Do you mean for sort of service studios, or do you mean for original Thai ideas coming from studios? Original Thai idea, yeah. If we have the idea and how we can, how can we get it into the international market? Or yeah. I would say let's look at right now, like the Moncast. Was it their original IP coming out on the 23rd of May, the Sea of Love, and I know that they have also gone to NSC. Sometimes also Kids Screen, anime like film markets. Lots of pitching, lots of different things. Fine tuning the ideas. I know that they also started with a lot of shorts as well too. So I would say that when a lot of content creators think about things, they kind of think really ambitious. So for me, it's like, is your concept also, can you entice people in a short as well too? If you think that, your concept carry itself out in towards being a feature, or are you trying to do a market test? Because I think with Thai people are really immensely creative. That's one thing I'm going to say. Like, I've seen a lot of really good IP properties that I'm like, I want to translate this and, bring it to the market. So number one is language. Because like a lot of the content that we have that I feel is brilliant also are pretty localized. So like some of the content, the puns and stuff may not translate 100% over to the English language or the kind of mood and tone and culture. But I think, like in number one is if you want to bring your content over, English. thinking in terms of like, how can we get that translated into English, or even change some of the stuff to not like change your stuff, but when you sell it to other people, adapt, because every time you pitch to something to someone, you might need to adapt and remarket that anyways as well. Mm-hmm. I'm not sure if we've mentioned MIPCOM, which is another great international market. Ginger just mentioned Kid Screen, which is great. To really get your ideas out there. Speaking of short form, put your work in still form and put it out in social. I mean, I've worked at several small studios, and that is how we marketed ourselves without paying a big PR or marketing firm, is just constantly putting our work out there in social formats is, and helpful. And as you're meeting new prospects, keep in touch with them. So as you work on new projects, send it out. Hey, and know they're busy. As we were saying earlier, everybody has limited time, so that's okay if you don't get the reply back, but just stay in touch with your latest. Mm-hmm. For me, I also said, like nowadays exploring things like TikTok, really great way to reach your audience. And if your stuff is great, like Webtoon, like you say, a lot of people make their original stuff into comics, put it on Webtoon, and then that also gets picked up and turned into live action by Netflix too. Like you see, like Sweet Home, a lot of the Korean Webtoons. It's very under it from my point of view in Asia, it's quite huge, but in the US it's not as tapped into yet in terms of like Webtoon, such a big market for like original creators. Yeah, agree. Yeah, so I think in my sense, I'm like, we should leverage what our unique selling points are. It is cool to definitely know about the international market and how people do things, but I feel like Thai people in general are very good with social media. We have more social media account than we have population. And like even like the amount of like people using mobile data is like 90-something%. I think 93%. So I feel like there is like a huge leveraging, and even now schools like Bangkok universities are partnering up with View. Streaming platforms. There are like a lot more options now to get your stuff out than just thinking of like the traditional path. ครับก็คำถามคือถ้าเราเป็นสตูดิโอหรือว่าเราเป็นใช่ไหมเราอาจจะเป็นแค่ครีเอเตอร์คนหนึ่งเนี่ยเราจะเอาผลงานเราออกไปได้อย่างไรนะครับไปยัง international อย่างไรก็จริงๆแล้วมันมีพวกเฟสติวัลต่างๆนะครับก็เมื่อกี้ก็มีการพูดถึงเฟสติวัลอย่าง Kiss Screen นะครับซึ่งก็จริงมันมีแอนิเมชันเฟสติวัลอยู่จำนวนมากเลยในโลกนี้นะครับก็เป็นที่หนึ่ง MIPCOM Kiss Screen อะไรอย่างนี้นะครับที่เราสามารถที่จะ
ถ้าเราจะเดินทางไปนะครับเราก็จะสามารถที่จะพบเจอผู้คนแล้วก็สามารถพรีเซนต์ผลงานได้แต่จริงๆก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างเช่นเราอาจจะทำช็อตเวอร์ชันของเราก็ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะพรีเซนต์ทำนำเสนอมันลงไปในโซเชียลมีเดียหรือครับหรือว่าคุณจะแนะนำว่าจะทำลงไปใน TikTok หรือจะทำลงไปในรูปแบบของเว็บตูนถ้าเรามีไอเดียอยู่นะครับแต่ถ้าเรามีไอเดียที่มันเป็นออริจินอลไอเดียของเราเนี่ยอันดับแรกที่เราต้องทำถ้าเราต้องการจะไปใน international คือเราอาจจะต้องหาทางทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในรูปแบบที่คนทั่วไปเข้าใจได้เช่นแปลมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าทำเวอร์ชันภาษาอังกฤษออกมานะครับซึ่งจริงๆแล้วเส้นทางเหล่านี้ก็มันก็มีบริษัทไทยที่ทำไปแล้วเนาะแล้วก็มีผลสำเร็จออกมาซึ่งเราก็จะได้ดูโฆษณาให้ได้ใช่ไหมก็ Sea of Love นะครับโดย The Monk Studio นะครับก็จะฉายวันที่23แล้วเนาะใช่ไหมครับ23เนาะ23นะครับใน Netflix นะครับตามใช่ก็อันนี้ก็เป็นแอนิเมชันหนึ่งที่อันนี้อาจจะขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับสำหรับผู้ฟังก็คือเป็นแอนิเมชันที่เราเห็นพัฒนาการมาตั้งแต่The Monkเริ่มที่จะทำตัวไอเดียออกมาทำออกมาเป็นตัวช็อตเนาะทำออกมาเป็นเสื้อยืดทำออกมาเป็นเกมให้เด็กเล่นอะไรหลายๆอย่างมากเลยนะครับแล้วเราก็เห็นพัฒนาการในการที่เขาไปพิชในผมก็จะว่าสิ่งที่หนึ่งที่ไปพิชก็คือAsia Animation Summit นะครับซึ่งเป็นเวทีหนึ่งที่เน้นเรื่องของ Animation สำหรับเอเชียนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการดำเนินการต่อจนมันกลายเป็น Netflix Original Animation เรื่องแรกของประเทศไทยนะครับ Okay, I just tell them the story about the Sea of Love from the Monk, which is our first Netflix original animation show in Thailand. I think that's one start with, like Ginger mentioned, they start with the short, and then they have a chance to pitch at the Asia Animation Summit, which is kind of like the Asian version of the Kids Screen because it's organized by the same person, the same group. But it's just like Asian and Australian country they group together and they pitching for the network. The Sea of Love is kind of like voted as a best pitch of the show that year, and then it's continue on until it's reached the goal to be the first Netflix original animation of Thailand. Congratulations, the Monk. Okay, I think we come to my last question of the day. Congratulations. So I think we have like a lot of student or the newcomer in this in the audience, and would like to have you guys suggestion or give them some advice on how they can become a successful animation creator in the future. Yeah, just give them some blessing. All right, you start with Chad maybe as the oldest guy. Sure. Yeah. I think my biggest advice would be to not be afraid to put yourself out there. It's a cheesy suggestion, but an important one, I think, which is to network, meet lots of people. You know, as artists, I think we tend to think that we'll just make the art and somebody else will sort of put it out into the world. But it really does matter who you know, because the more people that you have been able to, you know, get to know, the more times they will think back and think of you for a project, you know, 6 months from now or whatever. So I know it's expensive to go to a lot of these festivals and things. It might not be possible to fly across the world to go to MIP or Annecy or any of these things, but find ways to put yourself in front of as many people, and don't just think that you should only be sort of networking with people who can buy your animation or give you a job or any of those kind of specific things. Meet everybody, because people move around in their lives. Somebody who is a creator today is a buyer tomorrow. So yeah, that's.
Okay, Fatima? Oh, sure. Yeah. Chad took the words right out of my mouth. There's so many people who are moving around in positions. So that is important. I know, when you're first starting art, it can be scary to go talk to that executive. So, start with the art director, right? And in the reverse, where your idea may not be picked up, you may jump on board a project for another skill set, right? So you have a really unique style or point of view. You may fit into that production somewhere else, and that's another stepping stone. Try looking at the people you've worked with on smaller projects, student films, and be vocal about your ideas and your values as a person. I will say, as a producer, it's so important to really understand the values of your creator and your creative team, so that they can be advocates for you, right? So, people you meet can tell your story and know your skill set. So again, look at the people around you, neighbors, and just use those as practice points. And if you can't fly internationally, luckily we do lots of things digitally now, and even versions of that smaller learning point. So take a budgeting workshop, take a licensing class, like Ginger mentioned. Again, you're your best advocate. You may become, the executive producer of your own project. So don't assume that you won't be in that role. As Chad mentioned, you'll play lots of different roles in production, likely. Definitely. And for me, I was like, if you want to be a creator, you have to create. Because it's very easy for us to, if we go through the school system, to go through like, okay, I'm an animator, I'm an illustrator, and that's important. It's important to know, components of what you're working at. It's important for, I think, to you actually know where everything fits and get good at something before you actually jump to the step, because a lot of people like to jump a lot of steps, and sometimes that's when you kind of miss some of the important parts of it. But also, if you get too comfortable with where you are, like for example, you're like, I'm a great animator and I like animating, but then you might find yourself in the next 3-5 years still animating and not really creating anything of your own. So you do need to get out of the comfort zone and understand that just because you have a basics in animation or you studied animation doesn't mean that you're studying to be a show creator, or it's like, for me, it's like, it's close, but it's totally completely different. So in order to get your idea out and be somebody who other people actually are like, oh, your idea is great, let's take your idea and make it into something, versus you doing service work and just taking someone else's stuff and applying your skill to it. It's two almost like different tracks. So I think like, you have to understand that, like, you have to do your own research and find your own resources, because this is probably something that they don't really teach as much in school. And it's for me, it's like been finding like different ways through it until I figure out, okay, like where is the sweet spot? Where can I get more into what I actually want to do? So it's always been like a learning path still as well too. ครับคำถามก็คือเป็นทิปที่เขาอยากจะให้นะครับก็สำหรับน้องๆที่เพิ่งเรียนจบหรือพวกเราก็ได้ครับที่อยากจะกลายเป็นanimation creator นะครับก็โดยรวมๆเนี่ยก็จะคือเรื่องของการที่เรากล้าที่จะออกไปเจอผู้คนแหละครับแล้วก็เราก็สร้างเน็ตเวิร์กใหม่ๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคือแอนิเมชันเป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้จักผู้คนรอบๆตัวเราพอสมควรนะครับก็แนะนำให้เราถ้ามีโอกาสออกเดินทางไปสร้างเน็ตเวิร์กนะครับไปเจอผู้คนมากมายนะครับก็พยายามที่จะรู้จักทุกคนนะครับแล้วก็พยายามที่จะสร้างความรู้จักเหล่านี้ไปนะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการที่เราจะต้องฝึกฝนเนาะในการที่จะถ้าเราอยากเป็นครีเอเตอร์คือเราก็ต้องฝึกที่จะสร้างมันขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่าเราแบบว่าคาดหวังว่าเราทำงานแอนิเมชันไปแล้วเราจะมีสกิลตัวนั้นเกิดขึ้นมาได้นะครับเราก็ต้องทำมันขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็คือมีการพยายามที่จะ
พัฒนาตัวเองนะครับทุกวันนี้มีเวิร์กช็อปมีอะไรมากมายนะครับที่เราจะได้ทางพัฒนาตัวเองนะครับทั้งในไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปในรูปแบบออนไลน์หรืออะไรก็ตามเราก็สามารถที่จะไปเจอผู้คนหรือว่าพัฒนาตัวเองได้ในหลายรูปแบบนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้กับทุกคนนะครับก็ I think run of our question I will ask audience if they have anything to add to this session and they have everything to ก็ตอนนี้คำถามสุดท้ายผมได้ถามไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ผู้ชมทั้งหลายถ้าท่านใดมีคำถามนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์มันในแชทบ็อกซ์หรือว่าจริงๆแล้วกดยกมือแล้วเปิดไมค์พูดได้เลยนะครับเพราะจริงๆแล้วพูดเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะช่วยพยายามแปลให้นะครับหรือว่าจะถามเป็นภาษาอังกฤษเลยก็ได้นะครับหรือจะพิมพ์มาก็ได้นะครับทั้งในนี้แล้วก็สำหรับผู้ฟังที่ฟังไลฟ์อยู่ใน Facebook นะครับก็สามารถพิมพ์ไว้ใน Facebook นะครับในคอมเมนต์ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาจะส่งเข้ามาใน Zoom ให้เรานะครับฉะนั้นสามารถลิฟต์คำถามไว้ได้ที่นั่นได้เลยเหมือนกันนะครับ Let's see there's any question from the audience they just keep quiet. I saw a lot of the animation producer name here. มีคำถามไหมครับเรามีเวลาเหลือ I have a question. Oh, okay. Did you have a question? Yeah, sure. Chad, if somebody wants to get in touch with you for adult animation, how do they do that? Oh, that's a good question. Yeah. Oh gosh. Well, thank you, Ginger. I should say we are very interested in connecting with animation producers in Thailand. It is that region of the world, Thailand and other countries in the region are very important to us long term. So we definitely want to hear from you. We are right now starting to license our technology third party out to studios, and we'd love to be meeting studios, but also there's potential for all kinds of collaboration. How to get in touch? Probably the easiest way would be to just send me an email directly. I could put it in the chat. Yep, sure. I don't mind doing that if that's cool. And I will connect you with whoever makes sense in the company. And how can they get your attention? Oh, that's not very hard. We're looking for really compelling, interesting content ideas. We're looking for IP in the marketplace, and that can be in the form of literary IP that we could potentially acquire rights to develop for, video game, webtoon. There's truly no limits on the areas we're looking. So if there's I'd say the one thing that's probably the hardest sell for us is just a ground up original idea, just because we're already, we already face the headwind of being a very new kind of format. So to have a untested format with an untested piece of IP is a tough sell. But if there's a comic, like I said, a game, a book, or whatever it is that is already popular, then that's a great place. That's where we like to start. Mm-hmm. Great. Do you want to translate that? Yeah, I think yeah, I will pass this information to some of the studio. I think they'll probably be very interested. Excellent, thank you. All right.
me check on the Facebook. Are there any question coming? I think it was interesting as well too that initially when I heard about the panel name, it was like international animation pitching, and I was like, I think Fatima and I were like, international? What is international animation pitching? So I think like to preface that, you know, a different like even in Thailand, I guess, you know, the pitching is not really always the same as in how we do it in the US or other places. I mean, based on my limited experience. Yeah, basically it's pitching for people that are not Thai. That's just basically okay. I think since we actually almost run out of time, and we probably do a very good job on answering a lot of questions. Okay, we probably since this is. I mean, I have a prompt last one if you okay, want prompt. Okay, sure. Sure. I think like one of the things that people might be interested in is, okay, suppose you get a yes for animation pitching. What are some of the things that you might want to be aware of, or, you know, things that you might want to consider? That's a good one. Yeah. I hope you get that a yes. Yeah. If you get that yes, Chad, I don't know how you feel about this. But you maybe, you know, try to find a lawyer, right? Because, you know, enter lots of negotiations. Be ready for negotiating in phases. So if you're doing a series, pilot might come first. If you're doing a feature, certain phases might come first. Like they might want to see a test or pre-production. So think about how you're going to be compensated for each of those phases, who you need in those teams. But legal is something that can't, for me, be underestimated. Yeah, I totally agree. My other suggestion would be, even once you have a yes, be prepared for it to take a really long time. Yeah. I think often when you get the yes, you think, great, okay, the money flows in and everything's great, and then a year goes by. Literally, years can go by. So as Ginger was saying, you know, have several ideas lined up. It's helpful to kind of begin the next idea as that yes is turning into a concrete go. And I think some people think that, oh, if you sell your first IP property, you'll be lucrative. It's like, oh my God, I'm going to like hit the jackpot. It's not always the case. So and that's something you have to be prepared for as well too, is that like, okay, you know, like you might have something, maybe it's even finished, you know, and then you're like, oh, I'm going to sell it to Netflix or whatever. I'm going to get lots of money and I'm going to be well off. And sometimes that doesn't happen the way you want it to. So. Right. You may want to talk to production studios, right? If you're a sole creator and you don't have the backing of a studio, but know that there are different types of deals, right? So Netflix animation may buy the whole thing and it goes all through an animation team and they take care of that sweet package for you behind the red curtain. But then there are systems where, you know, they expect you to, you know, sync up with a production studio who can take care of it. There are deals that are pay on delivery, right? So this is usually for studios who are very advanced, that sometimes you don't get that check until it's delivered. Okay, just curious about the lawyer, because yeah, they have to be like a what they call is entertainment lawyer, right? Entertainment lawyer. Right. It's very hard to find here as well. Do you recommend that we use like international entertainment lawyer, right? If it's an international deal. Yes. Yeah. It's very interesting too, because actually my entertainment lawyer, I was just talking about a situation that happened in Thailand over copywriting, and I think the ASEAN team
where they took like somebody's work and then their typography and then they screened it on their uniform and they won, and then they didn't ask the permission about that as well too. And then I think like the Thai Inquirer wrote about that along with some other folks, and they also asked me for some of my opinions, and it was very interesting because they mentioned, you know, oh, this might fall into copyright, this doesn't. So I think a lot of times in Thailand we're not very familiar with intellectual property laws much, and there is a very lax type of attitude towards it in general. Although that's why my entertainment lawyer was saying, oh, did you know that Thailand also falls under the Berne Treaty in terms of like copyrights and stuff as well too. And I was like, well, that's a conversation we need to have. So I would say that, you know, you like these things are quite important, especially when it comes to creating. So you definitely need to get a entertainment lawyer, especially one who preferably knows about the whole industry of creation as well too. Right. Okay, let me translate it. And by the way, we got one more question in the chat. ก็คือคำถามคือแล้วถ้า yes ขึ้นมานะครับจะถือว่าถ้าเรา pitch เราได้ขึ้นมาจะทำยังไงนะครับก็บอกว่าสิ่งแรกที่คุณฟาติมาแนะนำคือหาทนายนะครับหาทนายเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าหลังจากนั้นมันคือเรื่องของการต่อรองกันอย่างยาวเหยียดเลยนะครับแล้วก็ทนายที่ว่าเนี่ยก็คือต้องเป็นทนายที่ด้านที่เชี่ยวชาญในด้านของentertainment นะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเป็นการดีลกับinternational ก็ต้องเป็นทนายที่รู้เรื่องกฎหมาย entertainment ในระดับระหว่างประเทศด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ต้องทำต่อไปอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัวพัฒนาการทำไพลอตการเขียนการเทสหรือการที่จะต้องคุยกับสตูดิโอถ้าเราเป็นครีเอเตอร์ที่ไม่ได้มีสตูดิโอเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีเรื่องราวที่ต่อมาอีกยาวเหยียดเลยนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าสิ่ง conversation ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการที่บอกว่าจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการต่อรองนะครับแล้วก็เราก็ต้องมีผู้ช่วยคือต้องมี entertainment lawyer ครับ Okay, we got one question from the chat. Okay, the question is about you know recently, especially during the COVID pandemic, there's a lot of technology has been developed in our field, especially in like a metaverse or something like that, and you know. So do you think that this trend, this technology will have anything to affect the animation industry? And I think there's two questions. That's the one question. Is it the text have anything to do with the animation industry? And another one is do you think that are there any animation star that is kind of like be it a trendy right now in the style, right? Yeah, the star. Yeah. So that's two questions. Yeah. I'll start. Yes, because a lot of animation studios are now like either pivoting or going into marketing for like a metaverse, NFTs, whatnot. Every studio I know is very busy with inundated with certain requests as well too. It's you know, it's where the money is. And for me, I have my own opinions. I'm going to leave that out. But one of the things that there is also impact, like I said, other than just like the amount of talent that is needed in terms of like when you're saying like, oh, what animation style is really wanted right now? It's I think it's more of like understanding, you know, how fast you can do things and also leveraging technology like game technology, like Unreal Engine. Now a lot of like different places are exploring, you know, more of these artistic, like stylized styles that you would see in before, like more experimental shorts. As we mentioned that, you know, we're heading towards more of like the animation isn't just for kid trend. We're seeing a lot of like the different styles that come out, especially the ones that also win in the Oscars. They're using Blender. There are filmmakers who are not animators who are now also into the animation world. Yeah. Okay. Totally agree. Anything? Chat? No? Okay. ก็ใช่ครับกระแส Metaverse ก็มีผลแน่ๆนะครับก็จะมีanimation studio จำนวนมากที่
มุ่งไปด้านนั้นนะครับนั่นผมก็ทำเกี่ยวข้องกับ Metaverse หรือว่า NFT อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของเทรนด์เนี่ยก็ตอนนี้เราก็จะเห็นเทรนด์ที่มีการที่จะเอาสไตล์แล้วก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาผสมนะครับเพื่อที่ทำให้ process ของ animation มันเร็วขึ้นเนาะแล้วก็จะเห็นอะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเช่นเอาพวกแบบเกม engine เข้ามาช่วยในการทำ animation นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเห็นมากขึ้นในทุกวันนี้นะครับแล้วก็สไตล์ที่อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันในเรื่องของ movement ว่า animation มันอาจจะถูกมองเป็น animation สำหรับผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสไตล์ที่มันเป็น experimental อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มที่จะเห็นเข้ามาใน animation หลายๆเรื่องด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเห็นขึ้นมาเป็นเทรนด์ในช่วงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมว่ามันคือการที่มันเกิดการ experiment และบวกกับเทคโนโลยีหลายๆอย่างที่พัฒนาขึ้นทั้งเรื่องของการทำ animation การ render นะครับหรือว่า motion capture ซึ่งทำให้คนที่อาจจะไม่ใช่ animator ก็สามารถทำ animation ได้อะไรเงี้ยก็จะเห็นเทรนด์เหล่านั้นด้วยเช่นกันครับโอเค I think yeah that's we run out of time so that finishes up so thank you very much you guys this is very informative and very entertaining session really appreciate you guys spend time with us and hopefully we can talk more and perhaps panel like this again. Thank you very much, Shad, Fatimah, and Ginger. Thank you. Thank you. Thank you all. So good to see you. Okay. Bye, everyone. Bye. Bye. ขอพระคุณค่ะวิทยากรทุกท่านนะคะและอาจารย์นพธรรมวานิชค่ะนายกสมาคมแท็กก้าค่ะเชื่อว่าทุกท่านนะคะน่าจะได้เรียนรู้ถึงเทคนิคในการนำเสนอผลงานในเวทีระดับนานาชาติกันอย่างเต็มอิ่มไปแล้วค่ะหวังว่าเรานะคะจะได้เห็นผลงานของผู้สร้างสรรค์แอนิเมชันไทยที่โด่งดังในระดับโลกเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะและเช่นเคยค่ะก่อนออกจากซูมนะคะรบกวนช่วยสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเพื่อประเมินผลการสัมมนานะคะเพื่อที่ทางเราจะได้นำไปพัฒนาการจัดงานครั้งต่อไปให้เกิดประโยชน์กับทุกท่านมากยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณหน่วยงานพันธมิตรที่ร่วมจัดโครงการ BIDC 2022 ทั้งภาครัฐและ5สมาคมดิจิทัลคอนเทนต์ไทยนะคะท่านสามารถติดตามข้อมูลกิจกรรมของ BIDC ได้ทางเว็บไซต์และ Facebook ของโครงการแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ